O mienh muoz-doic aac, ga'sie ih hnoi naaiv nduov wuov lungh opv-opv nyei, mv haih zoux haaix nyungc ga'naaiv gaengh klau. Mangc gaax, gorx-youz zorc nyei deck nor, zoux dengx wuov mv baengc, mv haih zoux. Nduov wuov douz-sioux ba'laqc camv haic, douz laanh mboux, haaix dauh yaac maaih douz-sioux buangv nzengc. O muoz-doic aac, nyanc fun-ziu nyei fai? Mangc gaax naaiv, fun-ziu camv gorx. Wuov deix yietc zungv naaic fun-ziu nzengc oc muoz-doic aac. Ih hnoi mv haih zoux gong nyei ga'nyiec liuz nor, mingh zoux diuh nzung muangx nziaauc. Ok, nyei studio zunh zunh nyei haeqv mbuo. Ok, hnangv naaiv mbuo mangc gaax oc. Yie zoux nzung hnangv haaix nor oc. Ok, mangc gaax. Naaic nyungc ga'naaiv, naaic nzung aqv, naaic nzung. Jangx coqv atv duqv deix daaih se muangx gauh mbui nyei mbouv. Oix zuqc zoux guitar hietv oc. Mbuo hietv norm guitar ndaangc. Hietv norm guitar ndaangc. Naaiv jiex coqv tune ziangx mingh oc. Mangc buatc hmien. Jiex coqv tune ziangx mingh, coqv zoux wuov ninh qiex horpc mingh. Naaiv norm ga'naaiv naaiv nduov heuc interface nor. Liuz mbuo nyei ga'nyiec nyei qiex zungv dapv bieqc naaiv liuz, yiem naaiv bieqc naaiv computer. Naaiv ga'ndiev norm computer oc. Bieqc norm computer mingh liuz norm computer naaiv cingx daaih borqv bieqc naaiv gu'nguaaic nduov wuov screen fai nduov wuov TV jor, computer nyei jor, Janx-Taiv waac heuc jor, mbuo heuc nyungc mbuo hiuv. Mbuo muoz-doic nyei Janx-Taiv deic-bung, Janx-Laauv deic-bung mbuo gauh gorngv duqv zuqc. Yie mbuo naaiv yie mbuo heuc screen, Janx-Meigaa waac heuc screen. Ok, mv zuqc naaiv mbuo nduov wuov zoux guitar hietv oc. Nor mbuo zuqc longc mbuo bungx ninh daic aqv oc. Zanc naaiv gu'nguaaic naaiv nduov wuov se yietc track hnangv oc, yietc track hnangv, mv baac maaih left right. Liuz nzunc maaih wuov zaaix mbiaauc oc, nzunc aengx ganh hietv siang track, siang channel, siepv gorx hnangv nor, mono, studio mono, new one mono. Liuz tiuv huaav input benx mono, daaih cuotv daaih guaix aqv. Nzunc mbuo buatc nyei oc, nduov wuov dongh ga'ndiev mv diuh naaiv mono. Yaac nuqv haaix ndau mbuo, nduov wuov tiuv dongh naaiv. Mono, stereo. Mono naaic cuotv nduov wuov daaih yietc diuh hnangv, jieqv deix ga'naaiv naaiv yietc diuh hnangv. Liuz stereo naaic cuotv i diuh oc. Nduov wuov stereo naaic hietv jienv, stereo naaic hietv jienv liuz mbuo haiz zaaix mbiaauc. Nduov wuov hnangv gorngv mbuo hietv i dauh mienh nyei qiex nor, maaih dauh haiz yiem zaaix, maaih dauh haiz yiem mbiaauc. Mv baac naaiv nduov wuov mono nor mbuo nduov wuov hietv duqv nduqc bung hnangv nyungc wuov. Guitar naaiv se hnangv nor. Ok. Ok, se jienv gauh. Dongh mingh ni. Se mangc gaax wuov muoz-doic aac. Mangc gaax naaiv. Japv guangc aqv, mingh liuz. Kungx guitar ganh hnangv nor. Mbuo aengx hietv nqanx caux jienv daaih liuz nzunc mbuo muangx gaax hnangv nor. Nzunc mbuo nduov wuov daaih aengx taanx ga'ndiev nqanx daaih horpc puix jienv gu'nguaaic wuov liuz nzunc bungx mangc gaax nor. Mbuo duqv yiem naaiv phone muangx duqv mengh baeqc mengh baeqc mv zeiz. Mv baac yiem naaiv nduov wuov studio naaiv nor muangx duqv haiz nduov wuov zaaix mbiaauc oc, zaaix mbiaauc, nduov wuov zaaix mbiaauc, zaaix mbiaauc, left right zaaix mbiaauc. Haiz ok nyei. Naaiv dangh nduov wuov zorc ziangx naaiv ninh horpc zuqc kuh muangx mi'aqv. Muoz-doic aac, zoux ziangx mi'aqv loh, zoux ziangx daanh baah lorh nzox oc, ดนตรี fai instrumental part ziangx mi'aqv. Nduov wuov se muangx gaax hnangv nor oc. Mbuo muangx gaax, gorngv hnangv maaih ndau wuov guitar lorz haaix nor hnangv nor. Naaiv kungx nzox caux bass caux piano hnangv, caux wuov synthesizer hnangv. String nor, nor gorngv heuc. Deix naaiv yietc zungv naaic longc naaiv norm keyboard naaiv zoux daaih. Guitar kanh hnangv nor. Hnangv nor, naaiv nduov maaih nzox deix wuov norm dorngx haaix naaiv jangx mv nangc fih baengc fai hnangv. Hnangv nor, nduov zuov hietv jienv, nduov qiex lo haaix orqc liuz, hietv jienv qiex lo haaix liuz, zoux ziangx liuz daaih bungx cuotv bun mienh muoz muangx oc. Diuh nzung se hnangv nor. Nduov, diuh nzung naaiv yie fiev daaih lauh aqv, heuc wuov zanc yie cuotv mbuox heuc Aa Die aac. Naaiv se gorngv taux Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ndongc haaix nyei longx. Ninh za'gengh se peix fuc haic, maiv waac gorngv nyei wuov orqc. Liuz nduov ih zanc yie tiuv daaih heuc Meih yaac hnamv yie nor. Yietc leiz se gunv gorngv mbuo ndongc haaix nyei mv benx ndongc haaix nyei waaic, mv baac ninh yaac hnamv mbuo nyei, ninh corc hnamv mbuo nyei, korv-lienh mbuo nyei nyungc wuov. Se daaih zoux diuh nzung daaih weic ceng ninh, daapc ziex ninh en zingh. Ok, nyungc zuov jienv mangc wuov zoux ziangx mingh wuov norm version oc. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mbuo zungv tengx jienv mangc. Tov Ziouv ceix fuqv camv-camv bun mbuo. Bye.